Ko fewndaare akhiri jaman. Jaman, jaman. Mina on to wonɗa. Hay ka telefonji mi nanaali ma. Hey. Mina o faala. Tyson on to wonɗa. O faalaama goɗɗum e ma hakkunde on. Mi yehi kama, mi yiyaali ma. Ɗum ɗo e On comportement ma ɗon, ko an tun heddori on comportement ma. An a jannga. Hi? Hi? Hannde hay ɓe jannga ɓen no anndi ko wowla, ma no anndi ko waɗa. Ma no anndi ko jokki, na non sakko men fere an a jannguɗo. No haali ko. Na ronki. Allahu akbar. Honno waɗi nene? Ay ko mi ka quartier men ɗo ko. Ko miɗo gayni hulude ɗo. Honno waɗi? Ay ɗo si tawno nano hara en, hara ɗo e nun, hara kaka looza ma. Habbona, o ay nano lan ɗum kanene a jaɗo haray ɗo. Kono. Accu tum, hey! Min ko, hey, Ko honɗum wonɗaa wullude? Min mi alaa wullude, neene. Ko honɗum waɗi? Fii waɗa. Waali. Ka wullu na? Ko ari wo feƴƴe na? Ta wullu tan nanoyto ma de. Awa, mi nani. Voilà. Eyi, jooni. Soit mi waɗa mo mal, mi iwa ka hoɗo ɗo. Parce que si mi inni mi iwa ka quartier ɗo, hara mi ɗaynii ma. Ɗum ɗon fenantaama de. Mi anndinte, mina no ɓuran lan suppu kon. Ok. Sa fijiri yon, a fijirde mayde ma nden no ɓuru ma. Jooni a waajo mo. Jooni ya waɗa mo mal. Waajo mo. Non, e yewta. Waajo mo. Non. E yewta.